Kildiniz mi? Eydägid utegid. Eydägid utaraga rahmet çekin. Яңа yer ya da inegizmi? İyi, yangi tavuşlar edileyinimiz. Buna yıldızlara qaraham, şundayrak tavuşlar sağa. Bu nende muzika qurалы şunday qılıq qana? Бұл 21-сі буаттың қоралы деп айтып олайында. Элегерек хангдрам деген қоралды ойлап шығарылар, Швейцариялар. Мұныхын енді бізде ойлап шығарылар, глюкофон деп атала. Қызық қана есімі глюкофон. Ер ойлап шығара ауыр ма? Ердарда күйделі ойлап шығара ауыр түгел. Аның үшін әдірек білім керек, һәм йондыздар білен ешқана аралашырға керек. Уралағай, ойнап көрайма? Бармақтар білен тезгене қалдырға ярамай. Көмірді көрген ед бадыр, көмірді теуімай, есі бетінде, шында ма? Таяқлар білен де ойна бола. Еще был яван, что это? Тауши кестер. Ini punya, kalau punya. Mana waktu kita teh, waktu. Kelip sağama. Nokma törece. Bu sabahı. Şay ihlas mı yahalar? Gel kelip sağa. Мы уже говорили, что в отличие от русского языка, у нас главное слово всегда впереди. Все приставки и предлоги в русском языке становятся аффиксами после корневого слова. Давайте запомним очень простое правило употребления самых нужных в речи предлогов «в» и «на». Если мы отвечаем на вопрос «кайда», «куда», то в башкирском языке они обозначены аффиксами «ка», «ке», «га», «ге». Кайда барахым? Куда идешь? Я иду в школу. Ты идешь в лес. Мы идем на озеро. Мин мәктәпкә барам. Һин урманга бараһың. Без күлгә барабыз. Минең күршем көн һайын балыкка бара. Мой сосед каждый день идет на рыбалку. Иртәгә һин походка бараһыңмы? Завтра ты идешь в поход. Байрамга на праздник. Туган көнгә на день рождения. Концертка на концерт. Вопрос «где» в башкирском языке тоже переводится «хайда». Мы уже говорили об этом. Хуратта, санаякта, ithtalda. Здесь уже другие окончания. Да, да, за, да,
ла-ля, та-те. Һеҙ ҡайҙа йәшәйһегеҙ? Вы где живете? Беҙ ҡалала йәшәйбеҙ. Мы живем в городе. Сәлимә Мәскәүҙә йәшәй. Сәлимә живет в Москве. Уның өйө тау башында урынлашҡан. Его ее дом расположен на горе. Слова, отвечающие на вопрос «где», являются частью одного из падежей – урын ваҡыт килеш. Урын – место, ваҡыт – время. Ҡала – ҡалала. Ауыл – ауылда. Өфө – Өфөлә. Өй – өйдә. Урам – урамда. Есть такая загадка. Ауылда бар, ҡалала юҡ. Урамда бар, өйдә юҡ. Есть в деревне, в городе нет. Есть на улице, в доме нет. Ответ. Буква У. Беҙҙең урмандарҙа йәнле күп, ә йылғаларҙа, күлдәрҙә төрлө балыҡ күп. В наших лесах много животных, а в реках и озерах много рыбы. Минең кәштәмдә иң яратҡан китаптарым. На моей полке самые любимые книги. Ә мына ошо ҡорал ни тип атала беләһегеҙме? Барабан. Барабан түгел. Исеме топ. Был африкан халыҡтарының бонго тип атала. Бомба ишетәбез. Күргәнегеҙ барыр, бындай Африка күрһәтәләр, тауларҙы, Фильдәрҙе, ошолай тау. Мына Юрматы ла килеп еткәнбеҙ. Мына бул беҙҙең ҡурайсы, Юрматы. Әйҙә, үт. Мына ул беҙҙең ҡурайсы. Сәлам. Беҙ нисәү булып киттек ул? Бертәү. Һеҙҙең менән бишәү. Минең белән бишәү. Я дүртәү булғас, берәй төркөм дә яһалалар? Төркөм. Музыкаль төркөм. Әйтәгеҙ. Аның исемен генә һәр кәрәк. Или беҙ уйнай башлайыҡ, исемен һуңынан бирегеҙ. Шулай буламы? Мөмкин. Бер, ике, өс, дүрт. Давайте сегодня научимся строить сложные предложения, состоящие из двух частей – «һәм» и. Бүгін мен ҡунаҡҡа килдем, һәм мине Урал ағай ҡаршыланы. Сегодня я пришла в гости, и меня встретил Урал ағай. Тик, әммә, но. Ләкин, но. Диля апай вокал дәрестәре алып бара, ә Урал ағай көйҙәр ижад итә. Диля апай ведет уроки вокала, а Урал ағай пишет музыку. Йыр. Песня. Йырҙар яҙырға. Писать песни. Мин йырҙар яҙырға хыялланам. Әммә белемем етмәй. Я мечтаю писать песни, но не хватает знания. Кемдер рок-музыка яратмай, ләкин мин бик яратам. Кто-то не любит рок-музыку, но я очень люблю. Юрматы ҡурай тарта, а мин барабан һуғам. Юрматы играет на курае, а я стучу на барабане. Кил, тыңла, был бик шәп йыр, һиңә лә оҡшаймы? Иди послушай, это очень хорошая песня. Тебе тоже нравится? Әлбиттә, конечно. Йыш часто, һирәк редко. Мин симфоник музыка яратам, тик һирәк тыңлайым. Я люблю слушать симфоническую музыку, но слушаю не часто.
Бүгін бит композитор Урал Иделбаев та қонақта. Башқұртыстанда спектакльдер һәм кинолар өсөн унан да күберәк көй иҗат иткән композитор юктыр. Хикәндән ашу спектакль, кистәләгән нәфис һәм документаль фильм. Ә күпме хисле йырдар иҗат итте ул. Симфонияларда ята. Уралага композитор булырга кескәй сактан хыяллана һәм хыялын тормышка ашыра. Заманында Ак йондыз төркеме оештырды. Бұл төркем яшьтәр араһында бик популяр булды. Хәзер уның Сураман төркеме бар. Урал агайдың әсәһе Башкортостандың халык шагыйрәһе Гөлфия Юнусова. Атаһы билдәле язучы, тарихчы, галим Мирас Иделбаев. Гаиләһеннән килгән рух, әдәби һәм мәдәни зауык, төпле белем уның иҗатында нык сагыла. Урал Иделбаевтың көйләренә, йырдарына үзенчәлекле стиль хас. Уларда шундук танып була. Борныгылыкта заманча тыю, эпик фикерләү һәм тәрән лирика. Композитор иҗаты республикала киң билдәле. Шулай ук Урал агай бик кызыклы яңа музыкаль проекттар авторы. Берүзең генә калдырабыз. Музыкантлар алып китте. Толкындар гына калды.